Ini kan penggemar durian ini. Udah tuh kan. Abi ya? Kenapa? Video. Ini garisnya nggak kelihatan soalnya. Halo guys, kita Halo, lagi guys. unboxing durian. Kita unboxing durian guys. Alfa nggak minat. Fans durian. Durian banyak. Alfa. fans. Alfa. Alfa. Gede guys, gede. Alfa. besar. Anak lesu, anak nggak boleh makan durian. Ntar pas kita buka deh. Gede. Guys, gede. Guys. Pasti di sebelah ini. Aduh, tapi durian ini Dan enggak. nunggu duriannya. Dan nunggu mereka. Duriannya ini enggak pas, cuman duriannya ini enggak lurus anunya. Enggak bulat. Lonjong, melentok. Pakai yang gede nggak? Durian gede coba tuh. Hmm? Yang gede. Itu pisaunya pakai yang gede.